Langlokso along BJP Rat Chari Asong atum thedung amei padopon. Kedamtang Jangmipo chiklo niphai 10 Thelang arni lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso Nihanglangso jutang aklam bangphu kilik mate election vote kerek amei kangnipon. Lasonsi kedamtang amei along alohi aman pen kachetong lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, lapen penang an BJP along klembangphu bangphi atum chetong pen mei ardi pidun. Lapen CEM Ronghang Korkanthi arat aphan lamchak kipi tekang ke ration card, Orunodoi, Ayushman Bharat card, PMAY-G, tovar me lang haihui CEM lamchak pi tekang Korkanthi arat aphan. Lasi chunji ne chunche ne ke mo aporsi nangthanpo. আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোগদান কৰিছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং আজি আপোনালোকে জানে সহজ সৰল, যে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ মানুহ বসবাস কৰা ইয়াত সহজ সৰল। গতিকে ইয়াত মানুহে মিছা কথা ক'লে বেয়া পায়। গতিকে কংগ্ৰেছ আৰু বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতিৰ দলে এই বহুতবাৰ মিছা কথা কয়। নিৰ্বাচন আহিলে তেওঁলোকে গাঁৱত আহে, কিন্তু নিৰ্বাচন শেষ হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকৰ গাঁৱলৈ নাহে। গতিকে সেইবিলাক গোটেইখিনি কথা গাঁৱৰ মানুহবিলাকক বুজি পায়। বুজি পোৱাৰ কাৰণে আজি ওলাই আহিছে। দিনে দিনে, প্ৰত্যেক দিনে, আজি ৰাতিপুৱা ডিফুতে তাতে বহুত ব্যক্তিয়ে যোগদান কৰিছে কংগ্ৰেছ। আজি আপোনালোকে এতিয়া দুৱা আমলা কনষ্টিটুৱেঞ্চি, তাত যোৱাবাৰ 5000তকৈ অধিক, 5490। Karbi Anglong Dendaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live.